Mujahadah sholawat wahidiyah rubu'us sanah atau triwulan atau per 3 bulan di Desa Kendalrejo Talun, Blitar, di Musola Al-Istihar. Assalamualaikum. Wabillahi taufiq wal hidayah wa min Rasul sallallahu alaihi wasallam as-safa'atu. Kepada sampaikan oleh beliau Gus Haji Muhammad Syafi'i, Sarjana Psikologi, Sarjana Hukum dari Pakunden Blitar. Kepada beliau disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi sholatu wassalam alaika wal ayyul khairul anam Rabbun karim wa anta fasfa' lana ya ayyuhal ghawsus salamullah alaika rabbini bi'nillah wandur ila syuti binarrah muzilatin lil hadrati amma ba'du. Dumateng ingkang kawula minulyakaken para sesepuh, bini sepuh, ati sepuh, aji sepuh, saha para ustad, ustadzah, para yai, ibu nyai, khususipun dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Heru Sujihartono, sarjana pendidikan saking tlatah Bangil Pasuruan Malang, ingkang panjenenganipun ugi minangka pangarsa wakil ketua Tahkim Pusat Jombang, ngoten nggih. Nggih. Ugi ingkang kula minulyakaken para pangembaning pamerintahan mulai RT RW, dusun, muspika, menika kecamatan, koramil, polsek, tataran kabupaten, mbok bilih wonten ingkang angarawuhi, ugi dumateng sedaya pengamal sholawat wahidiyah sedayanipun, milai imam-imam, juga ketua ranting, ketua kecamatan, kabupaten, wilayah, pusat, mbok bilih wonten ingkang anggerawuhi. Saha boten kesupen sedaya tamu undangan ingkang sampun wonten palengganipun sowan-sowan, saha dumateng para adik, para sinoman lan para sedaya tamu undangan ingkang boten saged kawula kasebataken setunggal kanthi setunggalipun. Para rawuh sedaya, monggo saderengipun kita sareng-sareng paring puja lan puji dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa, inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala
ing punapa panjenengan kula sedaya tansah pinaringan rahmat, nikmat, hidayah, inayahipun sehingga wonten dalu ingkang kebak barokah menika kita saged kepanggihan ing mriki kanthi kawontenan sugeng rahayu, sehat walafiat, segar lan bugar. Pramila kawontenan menika monggo kita syukuri bikaulina alhamdulillah rabbil alamin. Para rawuh rahimakumullah, mugi raos tasakur kita langkung afdol, langkung sampurna. Monggo kita paring sanjungan ingkang saindah-indahipun, sak tulus-tulusipun ing lebetipun manah dumateng priyantun agung junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin alaihi wassalatu wassalam wa ila jami'i wa ala alihim wa dzurriyyatihim wa ashabihim ugi dumateng jami'il aktab min awalihi khususan khasah gausi hada zaman radhiyallahu anhu. Para rawuh sedaya anggon kawula jumeneng wonten ngajeng mriki awit kawula hamakili keluarga agung almarhum Mbah Yai Haji Muhammad Istihar. Pramila menika kawula ngaturaken matur suwun sak kathah-kathahipun dumateng panjenengan sedaya, khususipun dumateng panitia pelaksana. Estu kawula matur suwun sanget awit panjenengan sampun kersa nderek-nderek ngramekaken tanah menika, ngramekaken musala menika, musala rumah menika ugi Tegal menika tinggalanipun panjenenganipun almarhum Mbah Yai Istihar yang mana diwakafkan terhadap keluarga untuk titik awal perjuangan sosial agama, yang mana sekarang kegiatanipun tasih sekedhik sanget. Dene panjenengan sampun purun ngramekaken menika estu manah kawula lega ing penggalih. Mugi-mugi tanah menika dados amal jariah Mbah Yai Istihar lan ugi dados lahan panjenengan kagem siar khususipun penyiaran sholawat wahidiyah menika. Monggo pramila matur suwun kawula kanthi teriring doa jazakumullahu khairan wa sa'adatud dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya, aturan kawula angka kaping kalih. Kawula badhe cerita utawi kula badhe matur tentang perkembangan sholawat wahidiyah khususipun wonten Kabupaten Kota Blitar. Mugi-mugi sejarah utawi cerita-cerita kawula menika saged kagem dudutan, saged kagem suatu kajian, bisa untuk dianalisa kenapa sholawat wahidiyah zaman dahulu dengan zaman sekarang berbeda, dan memang berbeda dari segi politik, sosial politik dan lain sebagainya. Para rawuh sedaya,
cerita menika utawi sejarah perkembangan Wahidiyah kawula milai wekdal kawula tasik kelas SD kelas kalih kelas 3 niku sering dipun ajak bapak kawula sowan wonten gedung lo langsung dateng daleme mriku. Memang ada hubungan kedekatan mu'alif Wahidiyah kali bapak kula, bahkan kados Gus Latif, Gus Hamid, Gus Yahya wonten mriku rumiyin Yahya, Gus Mi niku kula tasik SD niku sering dolan teng griya kula awet dulu transportasi masih sulit lah. Griya kula niku satu-satunya pinggir margi ageng, dados saking Kediri naik bis nggih ya. Naik bis mandhap niku langsung teng latar griya kula. Sehingga griya kula niku sinungan kagem sowanan para gus-gus awet pinggir margi celah bis ngoten nggih. Kalau yaya yang jauh kedah ndukar zaman dulu niku. Numpak dokar ngene. Salajengipun dalam perkembangan kula SD lulus SD tahun 76 mboten 77, ibu kula kandung menika meninggal. Sehingga perkembangan pendidikan saya tentang sholawat Wahidiyah sangat berkurang. Awet napa? Sak sampunipun ibu kula meninggal, Bapak Yai Istihar kundur wonten dalem mriki. Dados dalem aslinipun Pak Yai Istihar nggih mriki niki. Cuma waktu sudah keluarga niku dateng kunden. Nah, kula tasih inget bapak kula matur dateng sederek-sederek kula, "Le aku ora arepe rabi neh." Ini komitmen bapak kula mboten badhe simah malih. Sampai 13 tahun menduda. Pak Yai Istihar duda 13 tahun. Lajeng angsal dawuh saking Kanjeng Rama Yai Abdul Majid mu'alif Wahidiyah dipun ken simah malih. Sehingga ini dianggap dawuh pomo basar kasaranipun instruksi. Ken rat simah malih dipun kasaran dipun ambil menantu. Dados Pak Yai Istihar menika dipun ambil menantu mu'alif Wahidiyah pikantuk ponakanipun. Dados wonten ponakanipun mu'alif niku ingkang derek mu'alif lajeng dipun pikantukaken bapak kula. Inggih menika Ibu Hajah Siti Khadijah niki ingkang saking dalem mu'alif ingkang sak menika dipun makomaken wonten sebelah musala menika. Dados sebelah musala menika wonten makomipun Ibu Hajah Siti Khadijah menika keluarga dalem mu'alif Wahidiyah. Menika berjajar kalih bapak kula panjenenganipun almarhum Mbah Yai Muhammad Istihar. Para rawuh sedaya kawula tasih ingat terngiang-ngiang wekdal kawula tasih alit bapak kula niku sering dipun panggil teng Koramil. Dipun panggil datang kepolisian. Dipun panggil aparat. Dados suhu politik dulu dengan sekarang berbeda jauh. Kalau dulu mengadakan mujahadah itu harus izin dan direkam oleh intel-intel. Dados rumiyin itu mencekam. Zaman Pak Harto rumiyin itu mencekam harus setiap ngeten iki ada intel yang merekam sehingga orang bicara tidak bisa leluasa. Niku sering. Nah, kalau sak menika acara Wahidiyah ini tinggal pemberitahuan, tidak ada izin, ngoten nggih? Nah, yang menjadi pertanyaan wekdal sholawat Wahidiyah dahulu kala zaman bapak kula itu semacam diteror oleh pemerintah, diinteli, direkam. Jumlah pengamalnya
banyak sekali, betul-betul banyak para tokoh-tokoh Kabupaten Blitar, wonten kota, wonten panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Bakri, mara sepuhipun mantan Bupati Blitar Pak Muhadi, itu orang generasi Bapak. Wonten Pak Yai Haji Golib saking Centong Purworejo, wonten Pak Yai Haji Bakri saking Serngat, wonten Pak Yai Saikoni almarhum Tumpuk Selopuro. Kula tasih inget sangat ada generasi muda dulu sering sowan dumateng Bapak kawula ingkang sakmenika tasih wonten sampun sepuh Bapak Kiai Haji Muwahhid Lodoyo, wonten nggih? Wonten menika generasi di bawah generasi zaman sakmonten. Wekdal kula SD Pak Muwahhid niku tasih mungkin nggih umur 22 wonten sering sowan teng Bapak kawula. Wonten malih mriki rumiyin wonten Bapak Kiai Kurmen, generasi pun kuatah sehingga mriki rumiyin kathah pengamal Wahidiyah dusun mriki awit generasi pun Bapak kula ingkang asma Bapak Kiai Kurmen. Wonten mboten puteran ini? Mboten wonten. Wonten nggih puteranipun Bapak Kiai Kurmen. Sehingga sini wekdal beberapa tahun yang lalu masih ada 50-an, tapi sekarang menyusut. Para rawuh sedaya, maksud kawula cerita niki wau, kita ambil kesimpulan bahwa sholawat Wahidiyah waktu diteror-teror, ditekan-tekan itu jumlahnya jadi banyak. Nah, sekarang ini aparat-aparat sekarang ini sudah banyak malah jadi pengamal Wahidiyah. Mulai tingkat RT RW menika wonten Pak RT Pak RW Pak Jamal juga pengamal Wahidiyah. Bahkan sekarang banyak bupati sebagai pengamal Wahidiyah. Tetapi kenapa pertanyaannya jadi sedikit pengamalnya? Tidak seperti yang dulu. Dulu aparat tidak berani menjadi pengamal Wahidiyah, takut. Nah, pramila menika monggo kawontenan menika sebagai kajian kita, sebagai analisa untuk menentukan lampah-lampahan pengembangan sholawat Wahidiyah ing ngajengipun. Kita pelajari sejarah ingkang kawula cerita itu pasti ada masalah. Para rawuh sedaya, aturan kawula ingkang angka kaping 3 inggih punika kula saputra almarhum Mbah Yai Muhammad Istihar sepakat dan mengambil kesimpulan bahwa zaman Mbah Yai Muhammad Istihar itu generasi mu'alif hanya mungkin 4 tahun atau 5 tahun di bawah mu'alif, sehingga waktu mu'alif Romo Yai Majid meninggal, ayah saya Mbah Yai Istihar juga sampun sepuh, sehingga Mbah Yai Istihar mboten menangi banyak sekarang enten miladiyah, enten jumbang, enten Kanjeng Yai Fikri dan lain sebagainya. Mbah Yai Istihar mboten menangi berdasarkan Mbah Yai Istihar belum ikut-ikut tentang banyaknya pengamal organisasi ini, maka kawula berlima putranipun sepakat bahwa warisan atau tinggalan Bapak Musola Dalem Tegal sedaya niki bisa untuk digunakan kegiatan semua pengamal Wahidiyah, entah itu dari miladiyah, dari Jombang, dari manapun boleh. Nah, kawula piyambak nggih ngoten, awit sak sampunipun ibu kula meninggal, saya
sangat kurang tentang pengetahuan sholawat wakidiyah. Awit kula merantau dateng Kalimantan, zaman kula rumiyin dereng wonten HP, sehingga ketinggalan informasi mencari pengamal wakidiyah itu nggak bisa. Saya tahun 82 pulang wonten Blitar tahun 2003. Ya. Sehingga ajaran wakidiyah niki tidak begitu paham. Angin mulai alit, kula niku enten napa-napa dipun paringi ijazah Mbah Yai Istihar Mujahadah. Dados walaupun saya bukan pengamal, anak wayahe ujian enten napa termasuk gadah utang ngomong-ngomong nggih. Kalih bapak kula kan mujahadah keuangan, mujahadah penyembuhan, mujahadah gula dan lain sebagainya ngantos sak mriki niki. Nah, sepindah malih berhubung kawontenan ngoten wau, sepindah malih monggo mangke semua pengamal wakidiyah badhe menggunakan tempat ini tinggal izin kawula. Dari manapun Bu, mbok pilih kirang langkung ingkang saged kawula aturaken makonten monggo sholawat wakidiyah ke depan kita kembalikan seperti zaman dulu banyak sekali. Ya. Makonten mbok bilih anggon kawula matur mulai purwa madya hingga wusana wonten kirange trep ing manah. Awit saking kekirangan kawula ing tata basa parama sastra napa dene Subasita kawula nyuwun rumunturing samudra pangersami. Wabillahi taufiq wal hidayah wa minar salam syafaat wa tarbiyah wa minal ghausi hadza zaman nadrah karomah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau Gus Haji Muhammad Syafi'i, Sarjana Psikologi, Sarjana Hukum. Teriring doa. Jazakumullahu khairati wa sa'adatid dunya wal akhirah. Amin. Kuliah Wahidiyah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Heru Sujihanarto, Sarjana Pendidikan, Wakil Ketua Majelis Tahkim Pusat, Penyiar Sholawat Wahidiyah Jombang. Kepada beliau dihaturkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi atana bil wahidiyati bi fadli rabbina walhamdulillahi sholatu wassalam alaika wal ali ya khairul anam. Rabbul karim wa anta dzu khulqin azim fashfa' lana indal karim ya ayyuhal ghawthu salamullah alaika rabbini biiznillah wanzur ilayya sayyidi binadr musilatil lil hadratil aliyah amma ba'du. Hadratul karamin Romo Kiai
meskipun Romo Kiai dari MTC dan Dewan Pimpinan PSB Jombang Kabupaten Blitar, sesepuh Romo Kiai Darmaji, Romo Kiai Syafi'i, dan yang lain ingkang kawula taati lan kawula mulyakaken. Dari pihak pemerintah yang hadir, yang saya muliakan, hadirin wal hadirat, minal muslimin wal muslimat, sedaya mawon ingkang kawula hormati. Kangge memanfaatkan waktu mengenai uraian tasyakur serta sanjungan salawat dan salam, saya makmum di belakang ananda penata acara yang saya taati, dengan harapan acara pada malam hari ini mendapatkan fadil dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk keselamatan bangsa dan negara, untuk kesejahteraan hidup kula panjenengan sedaya. Mengapa? Karena hidup di dunia bukan tempat tinggal. Wis to, bagus ya apa, mewah ya apa, dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia tempat meninggal. Jadi akan meninggal, semua ditinggal. Karena rumus dunia adalah la'ibun walahun, permainan, senda gurau, dan inilah dunia, pasti kita tinggal. Lagi pula belum jenengan menyadari, tapi harus dimasukkan ke dalam jiwa, sehingga kita ini melangkah ini bukan tujuan dunia, karena tujuan hanya lillah, karena Gusti Allah. Sholatnya, ibadahnya, hidupnya, kerjanya, numpuk hartanya sampai mati. Innas sholati, terus wanusuki, ibadahnya, mujadahnya, kumpulin, wa mahyaya, keluar masuknya napas, bekerja, bangun rumah, harta ditumpuk sampai mati. Apa janjinya? Innas sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, apa? Lillah, karena Allah nuntun semua. Lanjut dengan hidup di dunia ini pasti kita tinggal, karena dunia tempat meninggal. Dan buatan paham itu gak pandilah, dunia itu nanti tidak ada artinya. Itu janji kita kepada Gusti Allah. Hadirin, tadi Romo Yai Syafi'i mengatakan begini banyak ya, kepada dari beliau Romo Kiai Istihar. Ini ulama Priantun yang awal mengenal wahidiyah dibimbing mu'alif Mbah Yai Sayyid Abdul Majid Mahrur. Lekulah menangi hanya 6 tahun. 6 tahun ketika 83 sampai beliau itu wafat. Jadi beliau istihad di daerah militer ini. Jadi dengan khususnya dari putra-putranya, putrinya Romo yang disebut tadi, termasuk dari Romo Saikhani Ulimi, itu nanti NTP baru. Ini mari kita teruskan perjuangan ini. Kita perhatikan, kita memandang sejarah Wahidiyah Sintefikan Dakar. Ini apa sih Wahidiyah kok dilahirkan dan disiarkan dan diperjuangkan? Ayo, nopo kira-kira
terutama anak saya, adik saya yang ada di DPD. Ada apa kalau diperjuangkan? Jadi bisa itu. Jadi selawat Wahidiyah diperjuangkan karena uang itu hidup di akhir zaman. Dan hidup di akhir zaman itu gede-gede nih ego manusia, yaitu puncak tertinggi ego manusia adalah ketika zaman hampir berakhir. Kalau secara lahir apik kabeh, soal ibadah bagus kabeh, soal mujahadah hebat, semuanya hebat. Tapi ego ini akan berdiri di tengah-tengah mujahadah itu. Ego ini apa sih? Kan aku ini cara Al-Quran ananiyah. Jadi para hadirin dengan ini hidup di zaman ananiyah. Jangan-jangan kita sebagai pengamal Wahidiyah ananiyah itu berdiri di situ. Ananiyah itu jati diri. Kita mencari jati diri dengan macam-macam tirakat. Jati diri itu tidak bisa dicari. Singkat keakuan kita akan menemukan jati diri. Bagaimana kita mencari jati diri sedangkan kita masih berselimut ketuhanan? Kalau ngarang buku ini ada namanya pengakuan sebagai Tuhan. Tuhan bagi dirinya sendiri. Tuhan yang mengatur hidupnya. Koyo-koyo sing iso ngatur uripe awake. Tuhan yang menyiarkan Wahidiyah. Koyo-koyo kula panjenengan sing iso nyiarkan Wahidiyah. Karena aku berdiri di situ. Tuhan yang mengatur ibadahnya. Aku ibadah ini. Koyo-koyo Dia yang mengatur itu pada anak Allah. Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu Rabbil Alamin. Kita nggak bisa berkehendak, gak iso ngatur. Ya, itu di Al-Quran jelas tertulis. Kita nggak bisa berkehendak, kita nggak bisa ngatur, kita nggak iso punya cita-cita, nggak ada. Kecuali kalau dikehendaki Gusti Allah. Loh, itu diaku oleh Tuhan palsu yang ada di ini. Coba. Jadi Tuhan itu Allah seperti transaksi. Ya, transaksi ini sambil ilmu gitu. Aku tak mujahadah, aku tak sholat bengi, ben ngene. Ben ngene berarti ngatur Gusti Allah iki. Niki bila sing asli ku ngoten niku. Nek bila akal-akalan panjang ngojo di kuliah Wahidiyah cukup. Ini bila Rasul ini prakteknya ngoten. Jadi Wahidiyah disiarkan, diberikan oleh Mbah Yai Mu'alif untuk disampaikan karena kita hidup di akhir zaman di mana ego, anania, keaku-akuan besar-besarnya di akhir zaman. Sampai kita memperalat yang lemah. Kita bahkan ibadah seperti transaksi kali Gusti Allah. Bisa transaksi? Dan transaksi itu tadi. Aku tak haji. Mungkin harus haji di sana tidak ada balasan kecuali jannah. Aku tak haji sholat di Masjidil Haram. 1 rakaat di Masjidil Haram sama dengan 100.000 rakaat. Ini kan transaksi. Opai. Lillah itu menghancurkan transaksinya anania. Billah menghancurkan perasaan mampu selain Gusti Allah. Wahidiyah disyaratkan itu seperti itu hadirin. Ya ini, jangan-jangan kita sendiri, maaf, nggak orang lain, kita sendiri yang di BSM Jombang, di situ ada aku, merasa aku sing bener dewe, atau yang lain merasa lebih mulia timbang yang lain. Hati-hati. Wahidiyah mestinya menghancurkan anania, menghancurkan Tuhan palsu yang tadi, kok malah digawe memupuk keakuan yang ada di sana. Ayo coba dikoreksi.
Maka saya ingatkan jenengan sebagai pengawal, nol, bahasa saya nol. Nol itu bukan apa-apa, nol adalah alat, nol itu penghancur ego, penghancur anania, bahasanya. Nah, kita sementara hanya ajaran kita sampaikan ke sana kemari, hanya paham ajaran, tapi ketika bahas lillah billah, egonya ikut di dalamnya. Ya bro, aku lillah billah daripada orang lain. Aku sudah mulai khusyuk, merasa aku itu. Ya. Ini intinya saja. Ini jangan sampai konco-konco jombang itu terus sido dalam posisi hati itu masih ada Tuhan palsu. Tuhan itu ada di hati kita, Tuhan palsu itu. Allah yang mengatur hidup. Antara langit bumi kita bisa mengatur diri saya sendiri. Jadi itu kan berarti anania yang hancur, dihancurkan dari itu. Billah ini harus dicari. Karena tidak dapat dan menemukan selain pencari ilmu itu. Ya, pencari itu selalu dicari sih. Ini dimai untuk memahami, jangan sampai nanti kita mati koyok-koyok oleh swahidia, koyok-koyok oleh bilah-bilah, tapi ketika bersama Allah, innalillahi, sesungguhnya kami ini milik Allah, tapi merasa ada, itu bahaya. Ada apa? Ada bisa ngatur. Aku bisa berbuat, aku kuat, aku mampu. Padahal ajaran wahidiyah la haula, tapi ada perasaan mampu. La haula itu tidak ada kemampuan. Yakin? Hadis itu benar? Yakin? Wala kuat dan tidak punya kekuatan. Yakin? Yakin? Cuma hati masih merasa mampu. Ini yang kedua. Mumpung saya ketemu, jadi saya sampaikan, jangan sampai nanti kita ini dibayang-bayangi ilmu, tapi di dalamnya keakuan diri kita itu masih ada di sana. Kulon tulis khusuk wis tapi ta iso khusuk iso ta'aruf. Aku ya kok kono nggih ngadeg mriku. Perasaan mampu khusuk, perasaan iso ndelek bayahi, kan hati-hati. Ya, ikuti bayahi sungguh-sungguh apa yang diperintah, apa yang pernah dilakukan, perasaan itu lakukan dengan perasaan rendah, nanti Allah akan memberi. Mumpung ketemu jadi dulu-dulu sing amal lagi dia mumpung kepanggil lagi dia yang sungguh-sungguh. Ya, yang sungguh-sungguh. Kita fokus dalam bimbingan, ingat dan sejarah. Ada Syekh Yahya Asyurowardi dari Baghdad. Niki kali bapak ya, kaum ini niku ulama besar dibimbing. Ya. Coro Al-Quran hadis awak nulis mumpuni, terus jago ya. Siji golek pembimbing rohani, golek sing bimbing rohani, karena awakmu iso ngatur dirimu. Cari guru sing iso nuntun hatimu supaya kamu tidak merasa mampu nuntun ngatur awakmu dhewe. Coba saya koreksi lo ya. Ya jadi aku itu inginnya itu identitas aku itu inginnya ada di atas, orang lain di bawah. Ya, ini aku tuh banyak penyakit lain aja Nabi Dawud. Ada aduika nafsu allati baina jambaika. Musuhmu yang paling berat bukan apa-apa, yaitu dirimu sendiri. Diri yang mengaku jadi Tuhan palsu. Apa Tuhan palsu? Merasa mampu. Mampu apa? Mampu mengatur diri saya, mampu mengatur pekerjaan saya, bahkan mampu transaksi dengan Tuhan. Kalau saya mujahadah, nanti buahnya sadar. Aku yang mengatakan itu. Mestinya pasrah kepada Allah, lakukan lil ghas bil ghas. Derek bimbingan lil ghas bil ghas itu seingat saya diwakil dia tuh ya lil Mbah Yai bil Mbah Yai gitu. Seingat kula lho nggih. Kira-kira kalau sekarang adanya menuliskan lain nggih monggo. Lil Mbah Yai kan yang nuntun tuh wahidiyah sampai akhir itu mualif itu diberi wewenang.
Syekh Yahya itu akhirnya guru dumateng Syekh Ahmad. Syekh Ahmad itu adik Imam Ghazali, Hujatul Islam. Ketika guru teng Syekh Ahmad dipandang sudah cukup, wis saiki kowe golek pembimbing rohani murabi. Datang pundi guru? Kowe tiap tahun haji tiap tahun ya. Engko nek wis jumroh ana Mina, sampean sholaton di Masjid Mina, sinati haji utawa sinati umrah biasane Mina niku enten masjid jenenge Masjid Al-Khaif. Masjid sing buka petang dina. Nek wis petang dina ditutup karena ana wong haji. Sepi. Engko ati haji dibuka maneh, diresik-resik. Di kula nanti mriko malah pangge Romo Yai Masruh niku tahun 2008 pas wonten Mina. Terus begitu. Yang wis ngono kuwi melu salat jamaah. Nek wis mari salam metu entenono ono pinggire lawang pintu keluar. Pandengen go wong-wong sing metu teko Mina. Nek kowe ketemu wong sing kowe pandeng hatimu eling Allah, langsung rontok ke aku-akuanmu. Dudu mau eling iso nangis. Iso nangis kadang-kadang aku melokno kono, aku iso nangis timbang iku gak iso nangis. Ini bahaya ini. Wong la haula. Yakin to la haula katanya teman-teman? Yakin. Wala kuwata gak punya kekuatan illa billah. Ilmu billah. Ilmu billah itu butuh pembimbing yang dimana orang itu ketika sungkem berguru walaupun sudah wafat atau masih hidup langsung rontok ke aku-akuannya. Itulah disebut al-ghaus. Balik kula panjenengan ketemu kula iso nangis iso khusyuk, tapi akune sik ono kono. Aku iso khusyuk. Sakjane ketemu apa itu akune sik ono Allah sudah ketutupan kali-kalian. Itu buatan paham ditanya nggak. Akhirnya diperintah tahun ini didelok iki wong iki sempatane bagus, wong inti dulu didelok ana biasa, enggak ada setrum di hati. Terus ono setrum iso nangis, akhirnya iki bae setelah salaman lho kok iso ono aku lho kata lho. Ketika aku ndelok nangis, aku kok iso merasa nangis. Mestinya la haula sing gawe ini Allah, kok aku bisa nemplek di gini gitu. Nganti bertahun-tahun akhirnya ketemu. Jumrah Aqabah iki sing gawe ikram nggih Pak Yai. Setelah jumrah Aqabah selesai, ikramnya didapat wis pakaian biasa,